Komið sæl. Ég ætla bara að hefja þessa pallborðsumræður á meðan þátttakendur að koma sér fyrir. Vel tímasett. Og mér langar að byrja að þakka fyrir þennan góða fund og þetta mikilvæga umræðefni. Það er mikið talað mikilvægi þess að almenningur ger sig grein fyrir þeirri hættu sem við stöndum frammi fyrir, líkt og hefur verið bent á hér í dag af nánast bara öllum þeim sem hafa tekið til máls. Og ánægjulegt að umræðan þessa öryggisógn upplýsingaógn sem blasir núna við sé komin upp á yfirborðið og ég hef bara játað það er ekki meira en svona 12 mánuðir síðan við hjá Blaðamannafélaginu fórum að velta þessum málum fyrir okkur og átt okkur á því í rauninni hver staðan væri og okkar hlutverki í því að efla vitund mikilvægi fjölmiðla í þessu ljósi. Og það er svo áhugavert að við höfum svolítið verið að tala við kollega okkar á Norðurlöndunum. Þau eru núna með formennsku norrænu blaðamannasamtakanna og allstaðar þar er þetta eins og annars staðar mjög mikilvægt og stórt málefni en þar eru fjöldi samtaka sem að tengjast blaðamennsku og blaðútgefendum og bara fjölmiðlum í heild sinni sem að vinna saman að því að svona efla vitund hlutverk fjölmiðla í þessum upplýsingaheimi sem við búum við núna. En hér erum við ekki svo lánsum að í raunin er það fyrir utan þá kannski einhverjar opinberar stofnanir eins og fjölmiðlanefnd og ríkislögreglustjóri og fleiri. Það erum við svolítið ein, en við höfum verið að gera þetta æ stærra málefni innan okkar félags, bara vegna þess að það er svo mikið í húfi. Við stofnum nýlega starfshóp upplýsingaheilindi og hann hefur farið á eina ráðstefnu og er nú undirbúa málþing einhvern tímann með vorinu vonandi. Þannig að við eins og Davíð sagði frá það gáum við út þemablað blaðamannsins fyrir stuttu og ég hvet ykkur endilega að hafa samband við okkur, skulum senda ykkur það hæl eða getur komið við hjá okkur og drukkið kaffibolla og fengið blaðið. Við erum mjög stolt af því að þarna tókum vel saman þessa umræðu sem er í gangi og ógnirnar sem við stöndum fram fyrir og hvað er hægt að gera til að bregðast við. En ég ætla ekki að hafa þennan inngang lengri. Mér langar bara að byrja á að biðja ykkur að kannski koma með ykkar viðbrögð í rauninni við því sem við höfum séð og heyrt hérna í dag og rauninni kannski bara hver ykkar nálgun er á það, bæði eins og var talað að greina þennan vanda að kortleggja í rauninni vandamálið og svo í rauninni hvert er hlutverk ykkar stofnunar og bara ykkar starfs í rauninni í þessari í baráttunni gegn þessum í þessu upplýsingastríði sem við erum í rauninni í. Ef við byrja á þér, Ástríður. Já, takk. Ég heiti Ástríður, ég er framkvæmdastjóri landskjörstjórnar og bara þakka fyrir að vera hérna í dag og eiga þennan, þetta er búin að vera mjög upplýsandi 2 tímar sem maður er búin að taka inn og kannski ýmislegt sem maður vissi, annað sem maður grunaði og sem maður bara vissi alls ekki. Þannig að það er mjög gott. En kannski, mér langar bara rétt að segja frá því að landskjörstjórn er, þó að hugtakið sé okkur kannski kunnugt, þá hefur landskjörstjórn í þessari mynd einungis starfað í 4 ár og við erum og lítur út fyrir að innan við 5 ára starfstíma þá fáum við að upplifa allar tegundir kosninga á Íslandi sem ég myndi segja væri alveg þó nokkuð og höfum alveg þá erum komið ágæta reynslu en að því sögðu þá erum við þetta ennþá líka að innleiða kosningalögin sem eru nýleg frá 2022 þannig að það er líka margt sem þarf að móta betur en hlutverk landskjörstjórnar er fyrst og fremst að hafa yfirumsjón með framkvæmd kosninga og með því að styrkja lýðræðið með öruggri framkvæmd kosninga eins og það segir í lögunum og tryggja beinar og frjálsar og öruggar kosningar. Hvernig gerum við það? Það er auðvitað fyrst og fremst með því að
gæta þess að það ríki stöðugleiki og fyrirsjáanleiki við framkvæmd kosninga. Þetta er ofsalega formlegt umhverfi sem við erum í, en ég myndi segja að okkar megin verkfæri sem við höfum er fræðsla og upplýsingagjöf og það er kannski fyrst og fremst okkar hlutverk að við erum að kosningar það er ekki bara landskjörstjórn sem sér kosningar, það eru fyrst og fremst kjörstjórnir og sveitarfélögin og yfirkjörstjórnir kjördæma sem sjáum það og svo þetta með aðkomu kjósendana sem er svo mikilvægir. Þannig að fyrst og fremst myndi ég segja að fræðslu upplýsingagjöf bara til allra þessara aðila skiptir bara lykilatriði til þess að við getum staðið undir þessu hlutverki okkar og fylgt þetta markmið. Finnbogi, það kom út skýrsla greiningardeildar bara í vikunni, mánudaginn, gott ef það var ekki. Þar komið þið nokkuð inn á þessar ógnir. Hvernig tengið það svona, ef við tölum kannski aðalega svona það sem að Eskill var að benda á varandi þá stöðu sem við erum að horfa á núna varandi það sem er framundan, þjóðaratkvæðagreiðsla, mögulega vaxandi áhugi á henni erlendis frá. Erum við stakk búin til þess að takast á við þessar ógnir? Þetta var alveg svart mynd sem Eskill dró þarna upp en ég held að hún sé því miður miklu leyti rétt. Við erum einhverju leyti í stakk búin, við höfum einhverja möguleika og náttúrulega samvinna við erlenda aðila, sérstaklega Norðurlöndin, skiptir okkur gríðarlega miklu máli þar. Samvinna við erlendar öryggis og leyniþjónustur skiptir gríðarlegu máli þar. En auðvitað er þannig að við, sérstaklega í greiningardeildinni, við erum að vinna þessi mál út frá tilkynningu sem okkur berast. Við erum ekki með þetta rauntíma eftirlit sem hann talar að sé svo mikilvægt. Það er kannski þessi staða sem okkur vantar. Okkur vantar rauntíma eftirlit með þessu. Við liggjum ekki og fylgjumst með þessari umræðu. Við fáum okkur til eitthvað tilkynningar, við skoðum það, hvað er á bakvið það, við reynum að meta þessa samfélagsmiðla aðganga sem okkur er bent á og þá eins og ég sagði á hann í samstarfi oft við erlenda aðila. Þeir það hann talar að þeir séu með stóran gagnagrunn af þessum samfélagsmiðla reikningum sem þeir hafa tengt beint við Kína og Rússland. Það er mikilvægt fyrir okkur að hafa möguleika á að eiga í samskiptum við þessar þjónustur til þess að fá upplýsingar úr þessum grunnum og við erum sannarlega í samskiptum við þessar þjónustur. Hversu svona mikil aukning hefur orðið á þessum tegundum og brotum, ef við getum kallað þetta það, á undanförnum árum? Er þetta sýnileg aukning? Mjög erfitt að segja með þetta. Við höfum bara ekki þessa greiningu á þessu. Það sem við sjáum hins vegar er kannski það sem var talað líka og það var hún Marta. Já, Marta talaði þessa hatursfullu orðræðu í garð þeirra sem eru að taka pláss í opinberri umræðu. Stjórnmálamanna og annarra og eins og hún sagði, beinir sérstaklega gegn konum og þar, ég veit ekki hvort við stöndum vel eða illa, framlínan okkar í dag af stjórnmálamönnum er sannarlega konur og það er vel en það er hins vegar þýðir það að við þurfum að horfa sérstaklega á þetta og það er gríðarlega aukning í þessu og við höfum lagt á það áherslu að vera í góðum samskiptum við sérstaklega ráðuneytin starfsfólk ráðherra það að við fáum inn þessar tilkynningar til okkar svona hatursfull orðræðu. Við erum líka í samstarfi við minnihlutahópa á Íslandi að við náum að halda utan þessa umræðu, sjá hvað hún er að koma og við bregðumst við. Þórdís Kolbrún, ef við bara svona ræðum þína reynslu, út frá þinni reynslu bæði sem utanríkisráðherra og líka þingmaður. Þetta er veruleiki sem er svolítið að breytast hratt. Erum við Íslendingar að gera okkur rauninni grein fyrir því að við erum allt í einu ekki einangruð út í hafi einhvers staðar og stikkfrí þegar kemur að þessari tegund stríðs?
Ég held að stuttasvarið sé nei, við erum ekki að gera eitthvað grein fyrir því og ég veit ekki hvort það komið þetta fram, ég byrst afsökunar að vera sein, það var verið að rífast grásleppu og ETS-kerfið, þannig að ég var föst niður á þingi. En að koma hingað annarskipt í dag því ég gerist formulega Rotary klúbbsmeðlumur hérna á þessu sama hóteli í hádeginu, gaman að segja fyrir því. Nei, við erum ekki að átta okkur á því, myndi ég segja, hvorki sem svona samfélag bara almennt, þú veist bara hinn almenni borgari, né heldur höfum við svona sem kerfi burði til þess að bregðast við. Og það auðvitað alveg marglaga. Ég ger ekki kröfum að við hér á Íslandi séum með sko jafn umfangsmikið og svona mörg tól einhvern veginn í boxinu eins og einhver miklu stærri nágrannaríki, en við eigum bara ótrúlega langt í land sko. Það bara ótrúlega mikil vinna sem þarf að vinna og það allt frá því að, held ég, að svona bara fræða, þú veist, að raunverulega taka samtalið, þú veist, að við séum að fræða hvert annað hætturnar og hvað nú þegar að gerast. Þetta ekki eitthvað svona, gæti eitthvað komið fyrir einhvern tímann í framtíðinni, þú veist, þetta bara nú þegar að gerast, vegna þess að ef við vitum það ekki, þá erum við ekki bólusett fyrir ruglinu og ég hef áhyggjur af því að við séum ekki bólusett fyrir ruglinu og það líka dálítið áhugavert að því að það nefnt hérna sko að við vinnum náið til að mynda með Norðurlöndunum. Ég held reyndar að svona vörumerki Norðurlandana sé einna sterkast af öllum okkar samstarfsaðilum, þannig að það jákvætt. En það sem mér finnst stundum erfitt í svona umræðu þegar maður að reyna einhvern veginn að taka eitthvað svona debatt þetta að sko jafnvel Norðurlöndin, þú veist bara ef þú ert útlenskur, ef þú ert annar ríki, einhver stofnun, að þá það gert tortryggilegt að við séum í samstarfi til þess einhvern veginn að reyna að bólusetja, að reyna að tryggja þessu réttar upplýsingar og svo framvegis. Og stundum jafnvel þannig að það sko slíkt samstarf sett undir sama hatt og foreign interference, þú veist, og þegar að sko óvinir eru raunverulega að reyna að grafa undan samfélagsgerðin okkar eða hella yfir okkur einhverjum legum til þess að fá okkur til þess að kjósa með öðrum hætti og svo framvegis. Það svolítið sagt bara, já, hann byrjaði, þú veist, þeir eru bara að gera það sama. Og það held ég að sé eitthvað sem við þurfum einhvern veginn að geta tekist á við. Síðan það þetta bara veruleikinn að fjölmiðlaumhverfi á Íslandi bara veikt. Og það bara vont. Það ég meina, fyrsta varnarlína í öllum lýðræðissamfélögum sko, þú veist, bæði öflugt, sko, við séum raunverulega með sko öflugt fjölmiðlafrelsi, en það sé líka bara, þú veist, að fjölmiðlarnir séu sterkir og þau hafi þessa burði sem þarf. Við erum ennþá með samfélagslegt traust á Íslandi og það ómæld verðmæti, en við eigum alls ekki að taka því sem sjálfsögðum hlut og þess vegna var ég alveg einstaklega ánægð með þessa skýrslu greiningardeildar sem kom á mánudaginn. Alveg réttar áherslur að byrja þarna, því að það þarf líka að setja þessu hluti í samhengi við hinn venjulega borgara sem ekkert endilega að finna á eigin skinni einhverju skipulega brotastarfsemi einhvers staðar svolítið langt í burtu. Heldur þetta líka, þú veist, það verið að reyna að ráðast á okkur með einum öðrum hætti, jafnvel þóttu sért bara að lifa þenn dag í þinni vinnu og sért ekkert með beinum hætti í þessu svona alvarlegasta áþreifanlega sko brotastarfsemi. En Ástríður og Finnbogi, Eskil talaði sko samstarf landskjörstjórnar og öryggislögreglu sem þá kannski ríkislögreglustjóri hér. Eitthvað slíkt til skoðunar hjá ykkur, eitthvað sérstakt samstarf sem þið munu fara í bara í aðdraganda þess að atkvæðagreiðslu í sko ljósi þess sem við stöndum frammi fyrir? Já, sko það hefur nú verið starfandi svona óformlegur samráðshópur sem hefur komið saman og starfað semst í aðdraganda kosninga. Ég held undanfarnar 5 kosningar, já, líka fyrir mína tíð og með það sem landskjörstjórn, persónuvernd, fjölmiðlanefnd, Sertis og greiningardeildin held ég og fleiri aðilar og við teljum afar mikilvægt að efla þennan hóp og höfum talað fyrir því að það verði og hann fái þá aukið umboð og það sem við getum haft líka meira áhrif og það verður skýr verkaskipting og við vitum betur sko, hvað að gerast og hvern við eigum að tala við eða eitthvað kemur upp á. Við erum auðvitað í þessu landslagi á Íslandi að við erum með margar litlar stofnanir sem að einmitt þurfa kannski, eða þurfa ekki kannski, þær þurfa að tala meira saman og því að ég held að til að eiga möguleika til að takast á við þessi verkefni þá verðum við að vinna saman, við verðum að það er svona ákveðin samtakamátt vegna þess og vegna þess að við höfum líka svo ólík hlutverk og það sem að
og það held ég við eigum að nýta okkur miklu betur og gera. En við höfum alveg ákveðna styrkleika og það sem við höfum séð eins og hjá okkur og það sem við talað að sem svona til að auka og til að viðhalda þessu viðnámsþrótti til dæmis við erum svona með frekar friðsamt og öruggt land og ríki og við erum með háa kjörsókn, við erum með góða kjörsókn við höfum haft það, við höfum sögu það og það eitt af þessum merkjum sem að svona bendist til þess að það ríki ákveðið traust á stjórnvöldum og á framkvæmd kosninga þannig að það mjög gott. Og nú erum við komið með þessa stofnun sem landskjörstjórn og það þetta sjálfstæði kosningastofnana sem mikið talað erlendis að það sé tryggt og þá ekki síst fjármagn, bæði hvað var það að fá fjármagn því að það að gerast erlendis að það dregið úr fjármagni til þessara stofnana sem sjá kosningar en einnig að sjálfstæði sé einnig inn á við að það sé fjarri pólitíkinni. Þannig að þetta eru svona nokkur, þetta ekki allt neikvætt en þetta eru hins vegar svona blikur á lofti. Sjáum það. Finnbogi, þú nefndir áðan að það var þetta rauntíma eftirlit sem að helst skorti hjá ykkur til að geta sinnt þessu verkefni eins vel og þið vildu gera. Eitthvað annað sem þú myndir vilja að væri hægt að ráðast í til skemmri tíma því að nú ekki það langur tími til stefnu, það ekki hægt að ráðast í einhverjar brjálæðislega stórar breytingar á þessum stofnunum sem að hafa þetta eftirlits hlutverk. Hvað sérðu fyrir þér að verði hægt að gera annað en kannski þá eins og þú nefnir líka efla samstarf með Norðurlöndunum og treysta svolítið á það? Sérðu ykkur fleiri leiðir? Kannski þess að byrja með, ég ekkert endilega vissum þó að ég vil náttúrulega auka okkar veð, ég ekkert vissum að þetta rundtímaeftirlit eigi endilega heima hjá okkur. Það ekkert vist að það eigi endilega heima hjá lögreglu. En þá þurfum við að tryggja þessa deilingu og upplýsingum milli. Hvar ætti þá heldur heima? Það spurning, bara mjög góð spurning hvar það ætti heima. Ég, þú veist, á það heima fjölmiðlanefnd, gæti verið, á það heima, já, þar mögulega, eða einhverstað bara einhverjum algjörlega nýjum vettvangi, en það eins og þú bendir á. Við erum kannski alltaf sein að ætla þangað. En það þá verður að vera þessi möguleiki á deilingu og upplýsingu. Og þá þurfum við þennan samstarfsvettvang. Og við þurfum að hafa hann pínu formulega. Og við þurfum að hafa tækifæri til að mega deila upplýsingum á milli. Og það þarf að vera skýrt hvaða upplýsingum við mögum deila á milli. Og þá kannski áhugavert að koma inn á það sem að Lára talaði áðan með þetta overcompliance á persónuverndar löggjöfum. Og það þarf að vera alveg ljóst hverju við megum deila og hverju við megum ekki deila. Og það þarf líka að vera ljóst hvað af því sem að þessi hópur deilur á milli sín fellur undir upplýsingalöggjöfuna, hvað eigum við að setja út og hvað eigum við ekki að setja út. Og þar kemur náttúrulega þessi hugsun, hvað eru upplýsingar sem varða þjóðaröryggi, hvenær eiga þeir heima hjá almenningi og hvenær þurfum við því miður að setja á ákveðnum upplýsingum af því að þeir varða þjóðaröryggi. Við viljum ekki að þeir fara út. Þórdís, hvert hlutverk löggjafans í þessu samhengi núna þegar á að fara að leggja fram frumvarp þessa þjóðaratkvæðagreiðslu? Hvernig er þetta að tryggja það að umræðan verði lýðræðisleg og fólk geti tekið upplýsta lýðræðislega ákvörðun þegar það kemur að því að greiða atkvæði? Já, það eru auðvitað margt í þeirri umræðu sem hefur ekkert með þetta málefni að gera, sem ætti að vera hluta umræðinu til þess að fólk getur umverulega að tekið upplýsta ákvörðun hvernig það að kjósa þessari þjóðaratkvæðagreiðslu. En hvað þetta varðar að þá held ég að sé mjög mikilvægt að alþingismenn allir viti hvaða hættur eru að núti, hver staðan bara raunverulega núna, hvaða þróun í gangi, hvað höfum við séð í öðrum löndum þar sem að afskipta á kosningum og svo framvegis. Þannig að allavega, ég get ekki fullast að þingmenn séu bólusettir fyrir ruglinu, og það er kannski lágmark að lýðræðislega kjörnir fulltrúar séu það. Og ég veit ekki hvort það hefur komið inn fram í dag, ég meina
Moldóva, þú veist, í einhvern veginn kosningum upp á líf og dauða aftur og aftur til þess að raunverulega geta orðið hluti af henni evrópsku fjölskyldu og það ógnar Rússum verulega. Það talið að auðvitað vergri landsframleiðsla Moldóvu ekki há, en það talið 1%, jafngildi 1% af vergri landsframleiðslu, þar sem að Rússar vörðu eða eyddu í að hafa afskipti af kosningum og baráttunni þar. Ég ekki að halda það fram að það ekki sömu hagsmuni hér undir, en ég meina það eru tugir milljarðar sem að þeir ef færum það yfir á Ísland. Þetta bara eitthvað sem við þurfum öll einhvern veginn að átta okkur á að gerist annars staðar og þar veit ég, því ég hef bara átt alls konar samtöl við alls konar aðila þar, að hluti af þeirra strategíu, einmitt til þess að bólusetja mannskapinn, var að opinbera reglulega það sem var að gerast. Það auðvitað vandmeðfarið, því að ef þú gerir mistök í því, þá getur það verið mjög dýrt. Ef þú segir að eitthvað hafi komið frá Rússum eða Kínverjum eða jafnvel einhverjum öðrum, bara okkur nánari félögum, ef það síðan gerði það ekki. En ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að opinbera það, að bara call it out, afsakið slettuna. Og þetta gerðu þau í Moldóvu mjög reglulega. Bæði þegar var verið að borga fólki fyrir að mæta í mótmæli, þá sögðu þau bara á laugardaginn mótmæli, við vitum að Rússar að borga fólki í umslögum eða millifærað ykkur kryptó eða hvað þetta og þá það auðvitað bólusetning. Ætlar þá að láta plata því mótmæli, sem ekki alvöru mótmæli? Þú getur alveg mætt, en þá allavega komin allt önnur svona áferð á þau mótmæli. Þú veist, svona atriði skipta máli og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt fyrir okkur, hvort sem kallar á lagabreytingar eða ekki, að við kynnum okkur raunverulega hvað að gerast annars staðar, fáum það frá fyrstu hendi, bæði í gegnum okkar svona kerfi, en líka bara þingmenn við aðra þingmenn og við sýnum þá allavega sjálf á þinginu, göngum fram með góðu fordæmi og bæða þá tökum ekki þátt í því, en líka séum svolítið meðvituð þú veist, hvað efni verið að deila. Og jafnvel ef við værum með betri, þú veist, ég væri stundum alveg til í að það gæti einhverju trúverðugur aðili innan kerfisins kastað út og sagt bara, hérna eru 5 punktar sem að fljúga, þeir koma frá Kreml. Þá það bara sett í annað samhengi þegar að fólk mætir í bítið og einhvern veginn fer með þessa punkta, Þú veist, ég held að við ættum alveg að, kannski einhverju svona hlutir sem við getum alveg gert, án þess að byggja upp einhverja stofnun hérna, þú veist, fyrir maí eða ágúst, heldur bara eitthvað sem við getum bara fengið jafnvel frá samstarfsaðilum í kringum okkur og ég vildi nefna lokum með að við nefndum Norðurlöndin að við ættum að rækta hér samskiptin við Eystrasaltsríkin sérstaklega. Þetta eru smáríki, þetta er fólk sem því miður miklu vanara að eiga við svona propaganda en líka miklu betur bólusett heldur en við. Finnbogi og Ástríður, bara svona rétt eftir þú komst inn á hvað Rússar voru tilbúnir að verja miklum fjárhæðum í áróðustríði í Moldóvu. Hvernig höfum við eftirlit með því að slíkt gerist ekki hér, að það verði ekki borgað fyrir að taka þátt í mótmælum eða kjósa með einum öðrum hætti? Höfum við einhverja leiðir til þess að fylgjast með því? Ég held kannski, þú veist, fyrst það náttúrulega einmitt þetta. Bólusetta fyrir ruglinu, þú veist, við megum okkur lítið gagnvart rússneskum og kínverskum leyniþjónustum. Það bara þannig, alveg sama þó að skoðanakannanir sýni að unga fólkið telji sig geta séð í gegnum ruglið, Þá, við erum að horfa þarna á stofnanir með tugir þúsunda manna, sérhæfða í þessu og búnir að vinna í þessi mörg ár. Og það er bara stórt verkefni að ætla sér að sjá í gegnum þetta rugl. Því miður. Og ég alveg sammála Þórdísi þegar við verðum að stíga fram þegar við sjáum eitthvað og segja hér var þetta í gangi. Það er svona hefðferði, það eru netárásir, innbrot á netservera, þjófnaðar og upplýsingum. Þetta allt saman, við verðum að stíga fram alveg sama hversu illa það kemur út fyrir okkur sem þjóð eða fyrirtæki eða stofnun eða hvað sem við verðum að stíga fram og segja að þetta gerðist, við vitum að það var þessi aðili sem gerði þetta og þetta hættan sem við verðum að díla við. Já, ég geti rauninni bara tekið undir þetta. Vissulega höfum við refsaákvæði í kosningalögum og hegningalögum en við vitum alveg að það er erfitt að beita þeim þegar við vitum ekki hvernig hvernig er að etja. Og það er vissulega refsivert að kaupa atkvæði en það er líka ofsalega erfitt að sanna það.
að það hafi verið gert og þess þá heldur að sækja viðkomandi saka. Já. Ég heyri að þið kallið öll eftir aukinni samvinnu og samstarfi og aukinni vitund þessi mál, þannig ég ger ráð fyrir að það sé svona verkefni næstu mánaða. En tíminn okkar hér er búinn, til að þakka fyrir okkur og við að því að koma bara aftur hér upp og taka við. Takk fyrir okkur.